Good morning students. So today we will start our new chapter number 5, that is arithmetic progression. So you can also call it as AP series. AP. A stand for arithmetic and B stand for progression. So in our today lecture we will overview about this chapter 5th arithmetic progression. So the first, what is introduction? It means that what is AP series. Second is nth term of an AP series. अगर आपको एपी सीरीज के बारे में पता लग गया तो हम फाइंड करेंगे कि उसकी nth टर्म की वैल्यू कितनी होगी, दैट व्हाट इज इट्स nth टर्म ऑफ दैट सीरीज. एंड लास्ट इज सम ऑफ फर्स्ट n टर्म्स ऑफ एन एपी. इट मींस जो भी टर्म्स हम फाइंड करेंगे उन सभी टर्म्स का सम कितना होगा, दैट व्हाट इज द सम ऑफ इट्स फर्स्ट n टर्म्स. क्लियर? सो फर्स्ट सी द डेफिनेशन. An arithmetic progression AP is a list of numbers in which each term is obtained by adding a fixed number d to the preceding term except the first term. So arithmetic progression is a list of numbers. List of numbers मतलब एक नंबर की सीरीज है. ठीक है. अब ये नहीं कि नंबर आप कोई भी नंबर लिख दोगे, ये एक स्पेसिफिक नंबर्स होंगे. कौन से नंबर्स? इन विच ईच टर्म इज ऑब्टेन्ड, जिसमें मतलब हर एक नंबर ईच नंबर इज ऑब्टेन्ड बाय एडिंग अ फिक्स्ड नंबर डी. मतलब आप हर वो नंबर में एक फिक्स्ड नंबर डी जब ऐड करते जाओगे, ठीक है, तो आपको क्या मिलेगा? एक सीरीज मिलेगी. एंड दैट सीरीज इज अवर अरिथमेटिक प्रोग्रेशन. अरिथमेटिक प्रोग्रेशन. अरिथमेटिक मींस नंबर्स. क्लियर? एंड प्रोग्रेशन मींस सीरीज. सो कौन सी सीरीज? उस नंबर की सीरीज जिस नंबर की सीरीज में आप एक स्पेसिफिक नंबर ऐड करते जाओगे. अब वो स्पेसिफिक नंबर डी है, जो चाहे वो नंबर पॉजिटिव है और चाहे नंबर वो नेगेटिव है. ठीक है, मतलब वो नंबर होगा फिक्स. यहाँ पे लिखा है एडिंग अ फिक्स्ड नंबर डी. फिक्स्ड नंबर डी टू द प्रीसीडिंग टर्म. प्रीसीडिंग मतलब जो पिछला नंबर होगा उसमें आप वो डी को ऐड करोगे. ठीक है. एक्सेप्ट द फर्स्ट टर्म, मतलब जो फर्स्ट टर्म है उसमें कुछ नहीं करना. दैट फर्स्ट नंबर इज एनीथिंग. ठीक है. फर्स्ट नंबर आप कोई भी ले सकते हो, बट उस फर्स्ट नंबर को छोड़कर बाकी जितने भी नंबर्स होंगे उसमें आप फिक्स नंबर ऐड करते जाओगे. ठीक है. सो द फिक्स नंबर डी इज कॉल्ड व्हाट? कॉमन डिफरेंस. इट इज कॉल्ड कॉमन डिफरेंस. अब जो आप फिक्स नंबर डी ऐड करोगे दैट इज कॉल्ड कॉमन डिफरेंस. कॉमन. अब कॉमन से आपको मतलब पता लग जाएगा, कॉमन मींस सेम. ठीक है, मतलब सेम नंबर ऐड करते जाएंगे. So for example, a given list of numbers a1, a2, a3, a4 and so on is an AP. अब एक हमारे पास एक सीरीज है, ठीक है, जिसमें हमने कुछ नंबर्स दे दिए a1, a2, a3, a4 and so on. So this is an AP series. AP series means इस सभी नंबर्स में जो कॉमन डिफरेंस है वो क्या होगा? सेम होगा. The common difference should be same. So how can you find the common difference? If the difference a2 minus a1, a2 minus a1, so a2 is the second term, a1 is the first term. Clear? आप सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस करोगे, इज इक्वल टू थर्ड टर्म माइनस सेकंड टर्म. अब थर्ड में से सेकंड माइनस करोगे, नेक्स्ट इज इक्वल टू a4 माइनस a3. अब फोर्थ टर्म में से थर्ड टर्म को माइनस करोगे. Clear? So they all are equal and they give the same value. It means when you subtract all this term, first term from second, second from third, third from fourth, and so on, you will get the same numerical value, and that numerical value is called the common difference. That is D. That stands for D. All right. Now next we will learn about that is how to find the nth term of AP series. Nth term of AP series. For example, if I given a numbers 2, 4, 6, 8 and so on. So this is an AP series. Why? Because you can check here the common difference. So how to find the common difference? You will subtract this first term from the second term. So see here, if you subtract this 2 from 4, and what is the answer? 4 minus 2, it is 2. Now you subtract the second term from the third one. So 6 minus 4 is again 2. Now subtract this third from the fourth. 8 minus 6 is again 2. Now see here, all the difference should be same
it means the common difference is same, so that's why this is an AP series. मतलब ये क्या है? AP series, ठीक है? सीरीज वैसे बहुत तरह के पढ़ोगे. AP series in +1 you will study about GP series. So GP stand for geometric progressions. Clear students? So this is 2, 4, 6 and 8. It means in this series there are first 4 terms given. First 4. First, this is first term, this is second term, this is third term, this is fourth term. ठीक है? अगर आपको बोलेंगे you can find the nth term, मतलब nth term find करो, तो nth term कोई भी हो सकती है, ठीक है? वो nth term की चाहे वैल्यू 7th term बोल दे आपको, 10th term बोल दे, चाहे 20th term बोल दे, ठीक है? वो nth term कोई भी हो सकती है, n, ठीक है? इसके ऊपर th लिखे, it means वो term है, nth term, clear? So how can you find the nth term of that AP series? So its general formula is this one. An is equal to a plus n minus 1 into d. So this is the standard formula to find the nth term of a what? AP series. It is a plus n minus 1 into d. Now what is your a? A is the first term. A is the first term. And d is what? D is the common difference. And n term is that term which you can find here. Alright, suppose that I'll ask you, you can find here 15th term, 15. It means you will find here A15. Alright, अगर मैं आपको कहूँगा 15th term find करो, 15, तो आपने यहाँ find करना है A15. It means the value of n is here 15. Now you put here 15. Alright, now see, the formula is A plus. Now what is here A? A is the first term and first term is 2. 2 plus, next is n minus 1, here n is 15, now 15 minus 1 is 14, so write here 14 into what? D. D is the common difference, and the common difference is again what? 2, so write here 2, now 2 plus 14 to the 28 and 20 plus 2 is 30. This means 15th term की जो value होगी, the 15th term is how much? 30. So in this way you can find the nth term of an AP series. Now what is the general formula of an AP series? General formula. अगर आपको मान लो A given है और D given है, A means first term given है और common difference given है, आपको बोलेंगे कि AP series बनाओ, ठीक है? तो आप कैसे करोगे? Suppose that the value of A is 5 and D is 2. So A is here what? First term and D is the common difference. So if you make a AP series, then it is general formula is what? A plus D, A plus 2D, A plus 3D and so on. So what is here A? A is the first term. It means जो आपको first term given हो गई, that is fixed. It will not change, ठीक है? It means A is the first term of that AP series, remain same. Now the next second term is what? A plus D. You will add D into A. मतलब जो common difference over D, you will add it into A. So see here, the first term is what here? A. So the first term is 5. Second term is A plus D. So A plus D means 5 plus 2. That is 7. Next is A plus 2D. A plus 2D. 2D means you will add one more difference to its preceding term. So you will get A plus 2D. Now D is here 2. Now 2 2s are 4 and 4 plus A. A is 5. 4 plus 5 is 9. Next term is A plus 3D. Again you will add one more D into its preceding term. So it is 11 and so on. So this 5, 7, 9, 11, dash, dash, dash is your AP series. Clear students? So next is how to find the sum of first n terms of an AP series. So see here first n. So what is the meaning of first n? First n means you will add all the numbers of that series from first up to the nth term. ठीक है? मतलब फर्स्ट n का मतलब फर्स्ट टर्म से लेके जहां तक आपको बोला है उन्होंने फाइंड करो सम, तो उन सभी का SN सम फाइंड करो. सो इट्स देयर आर टू फॉर्मूला. सी हियर सम ऑफ फर्स्ट n term. द फर्स्ट फॉर्मूला इज S is equal to n by 2
bracket 2a plus n minus 1 into d. So this is the first formula, n by 2. n means जो आपको मतलब सम बोलेंगे फाइंड करने के लिए जिस टर्म तक, so that is taken as n. ठीक है. If I ask you this is a series 2 4 6 dash dash dash. If I ask to find the sum of first 5 term, so first 5 means you will find here S5. You will find the sum of from first up to 5th term. क्लियर स्टूडेंट्स. मतलब आप फर्स्ट टर्म से लेके 5th टर्म तक का सम फाइंड करोगे, उन सभी नंबर्स का सम. So you will find here S5. It means value of n is here 5. You can also write it as n. So n is here 5, 2a plus n minus 1 to d. 2a. A is our first term, so a is here 2. Now write here n by 2. 2a. A is what? A is here 2. Not 2 2s are 4. Next is plus n minus 1. N is here 5. Now 5 minus 1 is 4 into d. 4 into d. D is what? Difference. Difference is here 2. So 4 2s are how much? 8. Now solve this. 8 plus 4 is 12. Cancel this 2 6 are 12 and 5 6 are 13. It means 30 is the sum of first 5 term of this AP series. Clear students? So now see here, this series is what? It is an infinite series because the numbers of terms are not fixed. मतलब ये infinite series है. यहाँ पर जो last term है वो आपको given नहीं है. ठीक है. So the next formula is this one. Sn is equal to n by 2 a plus l. Now what is here l? L is taken as last term. मतलब जिस सीरीज में आपको लास्ट टर्म की वैल्यू गिवन होगी और आपको बोलेंगे कि सम फाइंड करो सभी टर्म्स का अप टू लास्ट l टर्म. क्लियर. सो यू कैन पुट देयर दिस फॉर्मूला. ठीक है. वहाँ पर आप ये फॉर्मूला पुट करो. फॉर एग्जांपल दिस इज 2 4 6 dash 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 34. Now see here in this series last term is what? 34. मतलब यहाँ पर आपको 34 गिवन है और आपको बोलेंगे फाइंड करो Sn. So Sn means आपने इन सभी टर्म्स का सम फाइंड करना. So in this method you will put here this formula. ठीक है. यहाँ पर आप ये फॉर्मूला पुट करोगे n by 2 a plus l. L is what? L is here 34 because the value of last term is 34 here. Clear students?